las mentes anormales que no tienen sensibilidad. Hola, mi nombre es María Fernanda, les hablo de Argentina a Buenos Aires y me sumo a esta hermosa causa de poder ayudar a los animales en este momento tan difícil. Ellos también sufren esta crisis y también necesitan ser alimentados. Entonces los invito a participar y a apoyar a Animal Sound este 18, 19 y 20 de junio para recolectar alimentos para los perros y para los gatos. Ellos nos necesitan, no seamos indiferentes, unámonos en esta causa por la vida, por la música.